Dab neeg niam tuag tseg txiv nyob ua ntsuag kho siab khuav no na. Zaj dab neeg no muab tuaj ntawm kuv ib tug txiv ntxawm, nws hais rau kuv hais tias kom kuv muab nws zaj dab neeg no tham rau peb sawv daws ho tau mloog thiab yog peb ib tsoom ho tau ua ntsuag txij ntsuag nkawm, tsis hais txog ua ntsuag niam ntsuag txiv, es niam tuag tseg txiv, txiv tuag tseg niam, tej zaum sawv daws xyov ho puas xav li nws xav los yog nws sawv daws zaj dab neeg puas zoo li nws zaj. Tiam sis cas nws zaj dab neeg nyob rau nws lub neej yuav khuam rawv rau nws lub neej yeej tsis ploj ib chim los ib tsam rau nws tus me niam tsev ntawd, nws thiaj muab tuaj rau kuv tham rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd, kuv kuj yog ib tug tub hluas muaj hnub nyoog thaj tsam 18 xyoo. Kuv thiaj mus pom kuv tus hluas nkauj los yog kuv tus poj niam ntawd. Nws yog ib tug neeg lub yeeb yam cwj pwm coj zoo tshaj plaws. Kuv kuj nyiam nws heev, kuv ho mus tham nws, tej zaum ntshe wb daim ntawv txij ntawv nkawm yeej ho raug los sib hlub thiab. Nws thiaj li tau nyiam kuv thiab. Thaum dhau kiag ntawd wb sib tham kuj tsis tau ntev pes tsawg lub caij nyoog, kuv thiaj li tau coj kiag kuv tus kwv tij los yog cov niam cov txiv ntawd nrog kuv peb mus coj kuv tus hluas nkauj ntawd coj los ua kuv tus poj niam. Thaum zoo li no wb los ua wb lub yim neej nyob tau muaj yog 12 los 13 lub xyoos ntawd, wb yog ib nkawm niam txiv sib hlub tshaj plaws li. Kuv tus poj niam nws yeej tsis tau cem kuv ib zaug. Txhua txhua lo lus nws hais rau kuv yog lo lus zoo tag nrho xwb. Wb sib yuav tau 13 lub xyoos ntawd los zoo nkaus li lub caij lub nyoog yeej txawm sai rau wb tshaj plaws li, zoo nkaus li peb plaub lub hlis xwb. Kuv tus poj niam txhua txhua lo lus nws hais rau kuv, kuv yeej xav hnov nws lub suab luag, kuv yeej xav hnov tas li. Mus ib txoj kev twg kuv cia nws ua kuv ntej mus kev rau kuv saib. Kuv xav pom nws mus kev txhua lub sij hawm nyob rau hauv kuv lub neej. Wb sib yuav los mus tau 10 tawm lub xyoo ntawd wb muaj peb tug me nyuam, muaj ob tug ntxhais ib tug tub. Thaum ntawd wb thiaj li tau los mus nyob xyoo ntawd wb thiaj li los pib yuav ua wb ib lub tsev, tiam sis lub tsev wb yuav tau cov vuas tsis txaus wb muab vov tag. Cov vuas los yog cov kab npwb ntawd tsis txaus wb muab vov tag tshuav ib kab tsis tau vov. Xyoo ntawd kiag kuv tus poj niam nws muaj kuv, rov qab muaj kuv ib plab me nyuam dua lawm thiab. Tab tom txog rau lub caij lub nyoog lub hli ntawd nws yuav los daws cev los yog yuav los so, kuv yeej tsis mus qhov twg lawm, kuv yeej nyob rau hauv tsev, los yog kuv yeej hais rau nws hais tias kom nws so kom txaus, kom nws lub dag lub zog muaj. Thaum nws los daws cev kuv lub siab thiaj zoo, kuv lub siab thiaj loj, kuv thiaj tsis txhawj nws. Kuv tus poj niam ntawd nws yog ib tug neeg yug me nyuam tsis nyuab, txawm tsis muaj tej niam tej txiv los yog kuv nrog nws nyob xwb nws yeej yug tau me nyuam. Thaum ntawd wb thiaj nyob los mus tau yog 10 tawm hnub ntawd, tiam sis nws ho tsis hnov mob plab tsis hnov ua li cas li thiab. Hmo ntawd wb thiaj pw txog lub thaj tsam li 4 moos ntawd, kuv tus poj niam thiaj li tau hais rau kuv hais tias, koj txiv, koj twb los zov kuv tau ob peb hnub no lawm, kuv twb tsis tau txawj los yug me ab li. Ces tag kis no koj ua tshais noj ntxov es koj mus yuav kiag cov vuas los yog cov kab npwb ntawd los, muab wb lub tsev vov kom tau kiag tsam kuv los so los yog kuv los daws cev lawm koj ho los tu kuv. Ces lub sij hawm ntev ntev tsis muaj, nim no tsis muaj dab tsi vov wb lub tsev. Thaum kuv hnov kuv tus poj niam hais lo lus kiag li no rau kuv, kuv thiaj li hais kiag rau nws hais tias ua li hauv koj lub cev koj mloog pom hnov mob plab los mob duav los yog mob qhov twg. Vim rau qhov thaum ntawd peb cov ntawd yeej nyob rau hauv sab deb nroog kawg nkaus li, Kev tu tub tu kiv los yus twb ho tu los lawm siab kuj loj, ces xav tias tes cia yug rau pem tsev xwb. Kuv tus poj niam thiaj tau teb rau kuv hais tias kom kuv txhob txhawj txhob ntshai, nws mloog ntawm nws tus kheej tsis tau muaj dab tsi li, kom kav tsij mus tsuag tsuag mam los. Kuv thiaj li, thaum kuv tus poj niam hais kiag li no rau kuv, kuv thiaj li tau sawv tsees, kuv tsis pw ntxiv lawm. Sawv kiag los hau mov tej noj mov kiag tag, kuv thiaj xav hais tias nyob deb deb thiab ces cia kuv mus kom ntxov ntxov tav su kom kuv rov qab los txog tsev. Ua li cas kuv mus kiag lawm, kuv mus txog tim lub chaw qhov chaw kuv yuav cov vuas los yog cov kab npwb ntawd kuv nyuam qhuav yuav kiag tau tag. Kuv muab thauj kiag los mus ib qho, vim peb txoj kev ntawd phem heev thiab, thauj kiag los mus ib qho dhau ntawm txoj kev yas los yog txoj kev ntsuab ntawd los mus ncaim los mus, kuv lub plab tsheb cia li ho tau to lawm thiab, kuv thiaj los tsis tau raws li kuv lub siab xav. Kuv thiaj li rov qab muab kuv cov khoom ntawd thau tsuag tsuag, tsav kiag kuv lub tsheb ntawd rov qab mus rau tom qhov chaw lawv kho tsheb, kom lawv pab ntxiv kuv lub plab tsheb ntawd ntxiv tsuag tsuag tag, kuv rov qab tsav loo los rau ntawm kuv pawg khoom ntawd. Kuv tab tom ntsaig ntsaig khoom rau saum kuv lub tsheb, ua cas muaj ib lub tsheb cav caij kiag tuaj. Kuv ntsia ces yog kuv ib tug kwv tij los yog tus tub thiaj tuaj ti nkaus ntawm kuv. Kuv ntsia nws lub plhu zoo nkaus li puas tag li nphob tag li. Kuv thiaj nug nws tias, Koj mus dab tsi? Nws thiaj hais rau kuv tias, Txiv ntxawm, koj tuaj lawm niam ntxawm los daws cev, los yog koj tus poj niam los yug me nyuam. Tiam sis ua li cas yug laib tus me nyuam tshuav lub tsho tsis laib, es koj txhob tsav koj lub tsheb lawm, koj nrog kuv tso wb mus tsuag tsuag. Thaum no kuv ntsia kuv tus tub ntawd los yog tus kwv tij ntawd nws lub ntsej muag puas tag los yog txawv, yeej ua rau kuv txaus ntshai los txaus txhawj kawg nkaus, thiab kuv hlub kuv tus poj niam heev. Mob kuv lub siab kawg nkaus li, xav tias kom thaum ntawd yog kuv twb pom kiag lawm seb yog zoo li cas. Ua li cas lub sij hawm thaum zoo li no wb thiaj li caij tsheb kiag los mus txog ntua ntawm tsev, ntawm qaum tsev kiag xwb, ze ze ntawd. Ua li cas kuv hnov hauv kuv lub tsev tej niam hlob niam ntxawm lawv tuaj, tus quaj los twb quaj lawm, tus hu li cas los twb hu. Kuv ntsia tej xyoob tej ntoo rau ntawm kuv tej qhov rooj los yog tej ntawd daj rhuv xwb, zoo nkaus yeej tsis pom kev li. Kuv lub zog tag nrho, kuv yeej tsis paub tias yog kuv mus txog tsev yog thaum twg li. Kuv tsuj tej av ntawd mus rau tom kuv tus poj niam los yog kuv lub tsev ntawd, zoo nkaus yeej tsis yog av li. Kuv thiaj mus txog ntua, cas kuv ntsia kiag kuv tus poj niam pw tib tug ncej puab ntshav hlo liab vog, tib tug ntsej muag daj rhuv lawm xwb. Kuv lub ncauj tsis hais, kuv lub siab poob nthav hais tias yog ua li cas zoo li no, yog dag los tiag. Kuv tus poj niam thiaj li, kuv thiaj li mus pw nthi, muab kiag kuv tus poj niam tsaws kiag los puag, los nws taub hau yeej ntseg tsis taus li, plim hlo xwb. Kuv thiaj khawm kiag nws taub hau coj los twb kiag ntawm kuv lub pob ntseg coj los hnia kiag, los yeej tsis hnov nws ua pa li lawm. Xav zoj mob siab dhau lawm, plhws kiag nram hauv siab mloog los tej plaws yeej tsis dhia li. Mob kuv siab tag sim neej, kuv yeej tsis xav txog hais tias nim no yog kuv tus poj niam tuag lawm. Kuv tseem xav tias yog kuv tus poj niam tseem pw hauv txaj, nws tej lus nws hais rau kuv tag kis no sawv ntxov ntawd, ntshe nws tseem nyob hauv txaj los nws mus dab tsi lawm xwb. Ua cas kuv sawv tsees mus ncig hauv txaj los yeej tsis pom nws tiag tiag. Tawm plaws rov qab los ntsia nraum no, lawv pua ib lub chaw rau ntawm lub qab cub rau nws pw ntawd. Kuv ntsia ntawd cas nws pw tib tug ntsej muag daj rhuv ntawd lawm tiag. Mob kuv siab ib tag sim neej. Cov phooj cov ywg, yog leej txoj kev no leej twg tsis tau phoom ces thiaj yam zoo, ho cov ho phoom los lawm ces ntshe yeej caum tuag ib npaj li lawm na. Thaum zoo li no, tej kwv tej tij, kuv yeej quaj kawg nkaus tej kwv tej tij niam hlob txiv ntxawm, kuv los puag rawv xwb, kuv tsis xav hais tias kuv muab coj mus ua dab ua qhua li. vim rau qhov nws tsis yog mob, nws yug me nyuam kuv lawm, nws lo lus los yog tus neeg tseem keev hlo, cia kuv yuav puag nws seb yog zoo li cas. Tej niam hlob txiv ntxawm tej kwv tej tij lawv thiaj los muab nqa kiag ntawm kuv xub ntiag coj mus tu zam, yuav coj mus ua dab ua qhua. Thaum lawv muab coj mus tu zam kiag tag coj mus pw rau ntawm tus ncej dab los yog ncej tas ntawd, kuv yeej ntsia tsis taus li, kawg tsis paub hais tias yuav quaj li lawm. Ntsia xwb ces kuv yeej tsis pom kev li. Luag tej laus tias tsaus muag no ces tej thaum ntawd thiaj yog tsaus muag tiag tiag, ntsia leej twg los yeej tsis pom tag nrho li. Thaum zoo li no, tej kwv tej tij lawv thiaj tuaj muab ua dab ua qhua, muab kuv tus poj niam ntawd lub ntees ua tsuag tsuag tau peb hnub lawv muab faus tag. Tshuav peb peb tug txiv tub ntsuag ntawd nrog rau tus me nyuam tub, kuv tus poj niam yug tshiab ntawd yog tus me nyuam tub thiab. Thaum nws yug tau tshiab ntawd los, kuv yeej tsis tau yuav mus xyuas tau kuv tus poj niam ntawd tus me nyuam hais tias yog nim no zoo li cas li. Twb muab kuv tus poj niam ntawd faus tag lawm, kuv mam li mus xyuas kuv tus me nyuam. Thaum ho mus xyuas kuv tus me nyuam los, kuv yeej tsis paub hais tias kuv yuav tu tau li, vim kuv nco kuv tus poj niam dhau lawm. Tej niam hlob txiv ntxawm lawv thiaj li nqa coj pais tu, tiam sis coj pais tu los kuj zoo kawg, tiam sis ntshe luag muab luag ib pab ces luag tu tsis txaus, ua rau kuv tus me nyuam ntawd nws kuj tau tag lub neej txoj sia lawv kuv tus poj niam qab lawm thiab. Mob kuv lub siab tag ib sim neej, kuv yeej xav hais tias cia kuv tuag xwb, kuv tsis ua neeg nyob lawm, vim yuav lwm leej lwm tus, xyov lub siab lub ntsws puas yuav zoo li kuv tus poj niam ntawd, puas yuav hlub li ntawd. Vim rau qhov tias kuv yuav kuv tus poj niam ntawd los ces kuv yeej pom txhua txhua leej txhua tus. Cov poj niam kuv yeej xav hais tias siab zoo tag nrho li xwb, kuv yeej tsis paub hais tias txhua poj niam li muaj ib lub siab phem los yog yuav cem neeg, los yog yuav tsis txawj hlub txiv neej, ntshe tus twg los yeej hlub ib yam nkaus xwb. Kuv thiaj li nyob tau muaj plaub tsib lub hlis, muab kuv tus poj niam ntawd rov qab tso plig tag. Peb tug txiv tub ntsuag peb nyob peb, kuv ces luag tej lam hais tias tuag lawm es yuav ua dab rov qab los, yuav pw los kuv yeej nim no kho kiag kuv tus poj niam lub hau ncoo rau ntawd. Kuv yeej hu kiag nws rov qab los, muab kuv sab caj npab tso ntawd tias kom nws kom tsij rov qab los los wb pw, kuv yuav puag nws pw hmo no. Los kuv tso kuv sab caj npab ntawd ib hmos txias to los yeej tsis muaj tug kab tug ntsaum, los yeej tsis muaj ib tug nas yuav dhia nrov qhov twg los cov phooj ywg. Yus tej txij nkawm yog thaum tuag lawm txhob ntshai, yog tuag lawm yeej tsis los tiag tiag. Yuav mus ib txoj kev, yuav mus ua liaj ua teb, yuav pais noj ib pluag kuv yeej hu nws tag nrho. Txawm mus ua teb los kuv yeej ntim ib rab diav rau nws kom nws los nrog kuv wb noj mov ua ke los yeej tsis pom dab tsi hais tias yuav muaj tus kooj los tus kab yuav dhia los rau rab diav los yog los rau ntawm kuv pob mov li. Kuv thiaj tau los ua ntsuag nyob tau muaj ib lub xyoos nkaus, tos kuv tus poj niam tsis pom rov qab los lawm tiag tiag. Tshuav kuv tej me tub me nyuam kuv ntsia ntsia, tsis muaj niam lawm pom luag tej niam xwb. Luag tej me tub me nyuam hu ua niam los ntshe yus cov me nyuam, yus tus ob tug me nyuam thiaj tsis muaj niam hu, ntsia lub ntsej muag ntsaus ntsho. Kuv thiaj li xav zoj tias yog li ces kav liam, ua ib siab tos tias nws tsis los lawm, cia kuv mus yuav dua ib tug tshiab, tej zaum lub siab los yeej yuav zoo li kuv tus qub ntawd, yuav tsis muaj qhov phem qhov cem kuv. Kuv thiaj li tau hais kwv tij, peb thiaj li mus nrhiav ib tug poj niam rau kuv dua. Thaum kuv tus poj niam tuag tag nrho ntawd, kuv nco kuv tus poj niam nco tag ib sim neej, tsis muaj yam dab tsi pauv tau. Kuv nco txog puag thaum kuv mus nrog nws ua hluas nkauj hluas nraug, wb tham thawj thawj lo lus ntawm qhov tsev, twb tsis hais txog cov tom qab li, thawj thawj lo lus los tseem nyob rawv kuv lub siab lub ntsws. Nco txog thaum tej kwv tij mus coj kiag kuv tus poj niam, tuav kiag tau txhais tes coj los txog tom kev, tej kwv tej tij lawv rov qab mus fiv xov los yog mus nrog tej niam tej txiv sib tham lawm, wb nyob tom kev es kuv muab nws thab, es nws lub suab ntsa mos nyoos ntawm kuv lub xub ntiag, kuv yeej tseem nco ntsoov. Tiam sis kawg lub neej mus tsis taus lawm, kuv thiaj li tau txiav txim siab nrog tej kwv tej tij rov qab mus yuav ib tug. Thiaj li mus yuav tau ib tug ntawd, nws kuj yog ib tug ntxhais hluas nkauj. Kuv kuj xav hais tias ntshe poj niam yuav sib thooj poj niam no, ua cas kuv yuav tau kuv tus poj niam ntawd los wb nyuam qhuav los ua lub neej tau muaj ib lub xyoos xwb, wb kuj muaj ib tug me nyuam ntxhais thiab. Rov qab kuv tus poj niam, niam yau ntawd rov qab muaj ib tug me nyuam ntxhais thiab. Tiam sis kuv tus poj niam ntawd nws yog ib tug neeg tsis paub hais tias yog ho yuav muab cem los yog thuam tag nrho rau nej cov poj niam. Kuv tus poj niam ntawd nws yog ib tug neeg tsis txawj xav li kuv tus niam loj, muab kuv cem los yog tsim kuv ob tug me nyuam ntawd. Kuv thiaj mam paub txog hais tias ua cas poj niam muaj ib co siab phem thiab es cas tsis muaj cov siab zoo tag nrho. Kuv thiaj mam paub txog poj niam lub siab phem. Hais txog nws cem peb peb tug txiv tub cem kawg nkaus li, vim rau qhov kuv ob tug ntxhais ho yog ob tug hlob thiab. Kuv tus tub yog tus yau, thaum ntawd kuv ob tug ntxhais nws twb tiav me nyuam hluas nkauj tsawv tsawv lawm. Yuav mus ib txoj kev twg los nws yeej tsis paub hais tias kuv yog nws tus txiv li. Nws txib kuv txib yam li tus me nyuam xwb. Kuv tej me tub me nyuam nws yeej tsis hlub li. Ib cim tsiab peb caug los yog yuav noj yuav haus yeej tsis thooj luag tej lub chaw. Yog kuv tsis hais ces zoo, kuv hais ces kawg wb sib ceg xwb. Ua rau kuv tej me nyuam nws muaj txoj kev nyuaj siab ntxhov siab. Thaum kuv yuav kuv tus poj niam no, tus niam yau no rov qab los, thiaj yam ua rau kuv tus mob los yog kuv txoj kev nco txog kuv tus niam loj tseem loj tshaj qub thaum kuv tsis tau yuav lawm thiab. Txoj kev tu siab, txoj kev ntsib rau txoj kev ntsoj kev ntsuag, es yuav tau ib pab, yus muaj ib pab me nyuam mus yuav ib tug niam los hlub. Yog zoo li kuv tus no, nco txog yus tus niam loj los yog tus niam nkauj txhav qaib ntawd, nco kho siab khuav tsis pom qab muab txoj sia coj mus khi rau qhov twg na cov phooj ywg. Txog thaum no kuv ob tug ntxhais thiaj li tiav nkauj tiav nraug tag, cov tub los tiav nraug. Kuv tus poj niam ntawd kuv lam nrog nws ua lub neej xwb, yeej tsis zoo li kuv tus niam loj, tsuas yog txoj sia tsis tu es tsis pom qab yuav mus hais li cas lawm xwb. Wb thiaj los ua yim neej nyob txog thaum kuv tej tub tej ntxhais muaj cuab muaj yig lawv lawm tag, tshuav wb tej me tub me nyuam wb yug tom qab no los loj hlob los yeej zoo kawg nkaus, tiam sis yeej tsis cuag kuv tus niam loj li lawm. Kuv thiaj tseem nco kuv tus niam loj los txog niaj hnub niam no, tsis ploj kuv lub siab lub ntsws, es kuv thiaj li muab tham coj los rau peb cov phooj cov ywg, peb sawv daws ho tau mloog ua ke. Ho hais txog ntawm kuv tus niam yau wb, yog wb tseem sib yuav ces tsis pom qab tham, vim yog muab tham ntshe txoj kev yuav tsis zoo nkauj los tsis zoo mloog. Thov zam txim rau nej cov mloog sawv daws. Ces kuv zaj dab neeg, kuv tus poj niam tuag tso kuv tseg es kuv lub siab lub ntsws lwj tag tsis pom qab yuav hais li cas los xaus li no, es kuv thiaj muab coj los rau kuv tus phooj ywg no tham rau peb sawv daws tau mloog los xaus li no, es sawv daws nyob zoo nawb.